Salama' marampa' lako kita siulu' sola nasang lan te melambi' totemo. Ma'kurre sumanga'ki', mangka marampa'ki' narondong Puang To Tumampata lan te bongi pura diboko' umpelayoan batang kaleta. Lan te melambi' totemo, la tapatarru' te katuoan, apa dolo dio mai to, maikomi ta mennolo lako olona Puang ungkamali' tu kadanna. Mendadi pedullu lalanta ullingkai te katuoan nakamaseangki' Puang. Maikomi ta massambayang dolo, ta peta'da pa'tunduan, ta massambayang. O Ambe' mamase lan suruga, ma'kurre sumanga'kan mati' olomi, belanna mangkakan mirondong lan te bongi pura kiboko' umpelayoan batang kaleki. Lan melambi' totemo, o Puang, mamali'kan la umbasai sia la umperangi tu kadammi. Rondongkan Penaa Masallo'mi, dennopa na iate kadammi la kibasa sia la kiperangi, ma'din kipamarampa' tu diona patu borongna lan katuoangki. Lan Puang Yesu kirampo massambayang. Amin. Kadanna Puang tu la tabasa sia la taperangi lan melambi' totemo diala lan mai Titus pasala' 2 angka bunga'na sae lako ma'pensangpulona. Susite tu kadanna Puang. Atoran lako to matua-tua, to mangura na mintu' kaunan. Apa iko te la umpokadako situru'na pangadaran tongan, iamotu mintu' to matua-tua la mangingaran melo, masipa', kinaa, sia mapato lan kapatonganan, sia pa'kaboro' sia kabattaran. Susi dukato tu mintu' to matua baine, sipatu la ma'gau' susito sikambi' maserona. Da nama'palele beko, da napa'anggoro', sangadinna la umpa'guruan kameloan. Anna ada'i kinaa tu mai baine mangura, umpakaboro' muanena sia ungkamasei anakna. Sia kinaa, sia masero, sia birisan ungkaritutui tanan dapo', sia melo penaanna, sia tunduk lako muanena, da anna dipokada-kadake tu kadanna Puang Matua. Susi dukato la muada'i tu mai muane mangura anna kinaa. Iko kalena la umpa'pekitanan sangka' penggauran melo lan mintu'na, sia la umpapayan tu kamalamburan sia kamasiparan lan pangadaranmu. Sia pa'peissananni tu kada tongan tu tang la disayunna, anna kasirisan tu balinta, belanna tae' tu la nanii umpokada-kadakeki'. Sia pakilalai tu mintu' kaunan namengkaola lako puangna lan mintu'na, sia anna pasende puangna, sia da anna bali-bali tu kadanna. Sia da anna kadi'pu'-di'pu', sangadinna la napa'pekitanan tu kamarurusanna lan mintu' melona, anna lan mintu'na nanii umpobeloi pangadaranna Puang Matua to pakarimmananta. Amin. Iate pa'basanta diben misa' panglisuan kada, tuo situru' pangadaran tongan. Tuo situru' pangadaran tongan, iana lan bahasa Indonesia dikua hidup menurut ajaran benar. Siulu' sola nasang, nenne' bangmo dirangi tu kada pa'pakilala kumua, inang sipatu tu katuoanna to ma'patongan mendadi pa'tuladanan melo sia tongan. Ondongpi lako sa'buran to matua sipatu mendadi pa'tuladanan melo lako te mai to mangura. Susimo napa'pekaintinan Rasulu' Paulus lan te pa'basanta, nakua, mintu' to matua-tua la mangingaran melo, masipa', kinaa, sia mapato lan kapatonganan sia pa'kaboro' sia kabattaran. Susi dukato tu mintu' to matua baine, sipatu la ma'gau' susi to sikambi' maserona, da nama'palele beko, da napa'anggoro', sangadinna la umpa'guruan kameloan. Matumbai anna parallu tu to matua unnampui pa'tuladanan? Belanna parallu ditandai kumua iatu to mangura inang nenne' unnala dandanan sangka' situru' tu natirona lan penggauranna to matua. Senga'mi to kumua iatu umpassan passanan tengko la umpaloloanni to mangura ma'palulako kakinaan, iamotu ullendui penggauran melo dio mai to matua. Ianna ditiro te a'gan dadi totemo, takua butung budamo to matua, tang matona'mo lan penggauran sia pessiparan. Tang napoinaamo tu male menomba sia mukkunmo umpogau' apa tang sipatu la napogau'. Iamoto napourungi anna butung tang manassamo te mai pangadaran sia pa'pakilala lako to mangura, belanna to matua kalenamo tang unnangga' passananna, ma'pangada' apa tang situru' penggauranna. Napamata'tak Rasulu' Paulus kumua, pangadaran tongan sia manappa' iamotu pangadaran sukaran alukna Puang, tu unnada'iki' anta tumpui tu mintu' katangmekalukan sia mintu' kamailuanna, dikua anta lolangan kaleta lan te lino situru' kakinaan sia kamalamburan sia kamengkaolan. Iamoto tu pa'tuladanan sipato' mendadi pangadaran la tontong dipa'petiroan anna dadi pa'tuladanan lako to mangura, anna mendadi bati' kinaa la umpatu attu la sae. Amin. Massambayang sola nasang. O Puang to tumampaki lan suruga, ma'kurre sumanga'kan mati' olomi. Belanna mibengkan te attu sangattu, kinai menomba mati' olomi. Kinai umbasai sia umperangi te kadammi. Pamatoto'kan, o Puang, untoe manda'i tu kada maindammi lan mintu' lingkan katuoangki. Na tongan-tongan te kadammi la mendadi sammin sia pedullu lalangki lan ullingkai te katuoan mikamaseangkan. Adaikan mendadi pa'tuladanan, umpa'petiroan kameloan situru' lalan pa'poraiammi lan liu mintu' lingkan katuoangki. O Ambe' mamase lan suruga, passakkei te kombongammi sola nasang. Lan liu mintu' pengkarangan sia lingkan katuoan. Ten dukamoto te mai anakki sola nasang, lan kaloboranna sia lan kapassikolanna passakke. Iate mai to mangura, lalan pengkaranganna, lalan te mai kamanguranna, o Puang, pakaboro'i, nakanandai meloi tu katuoanna, lumingka situru' lalan pa'poraiammi. Ten dukamoto to ma'parentaki, passakkei, anna lolanganni tu kaparentan situru' katonganammi. O Ambe' mamase lan suruga, sangsiulurangki sola nasang, te mai lan kamaremmunan batang kale, la diona liu rumah sakit, la diona banuanna simisa'-misa'i, passakke, o Puang, dennoupa' na ma'din sule maleke sule matoto' sia pabantangi kapatongananna tontong ma'rannuanan mati' kalemi. O Ambe' mamase lan suruga, buda duka te mai taummi parruk lan undaka' jaman, mati' olomi kinai massorongan mipadulluanni pengkarangan melo lako kalena. Ondongpi te attu la dipatu lako, la dipogau' tu diona kapa'pilean, diona to la ungkarang pengkarangan, la unnakkelei tau kamban lalanna te mai kabupaten sia kota, provinsi, sia lako pusat. Mati' olomi, o Puang, kinai massorongan, mamali'kan na iatu mendadi to la unnakkelei to buda, tongan-tongan to mataku' mati' olomi, o Puang, sia malambu' penaanna la ullopian tau kamban. Ten dukamoto tu la unno'koi kaparentan, la dio kabupaten sia kota, la dio provinsi, la presiden sola wakil presiden. Mamali'kan na ia tongan tu to ma'bulo lollong la umpanundu' tau kamban tu mendadi to ma'parentaki. Passakke dukai tu tau kamban la ma'pile, narondongi Penaa Masallo'mi, naangkaranni tu kapa'pilean situru' kamalamburan. O Puang, ala masemokan sola nasang, mirondongkan lan katuoan sitarru'na, kilumingka marampa' situru' lalan pa'poraiammi. Lan Puang Yesu kirampo massambayang. Amin. Padamo malambe'na to tu diona kapa'nannunganta lan te melambi' totemo, allo Senin tanggala' 23 bulan 10 taun 2023. Puang umpassakkeki' sola nasang. Kurre sumanga'.